always have your heart. You'll never see it coming, cause you're blinded from the start. Know that you're that one for me. It's clear for everyone to see. Ooh, baby. You gotta rock and wait in this one. Come on. See, I don't know about y'all, but I know about us. And it's the only way we know how to rock. I don't know about y'all, but I know about us. And it's the only way we know how to rock. Do you remember, girl? I was the one who gave you your first kiss. Cause I remember, girl. Það er við nú komin að fyrsta stopp. Það ekki. Það eru smá eftir strákar. Tekst að við votum hér. Kostum okkar. Það gæði þess að kasta okkur mæðinu. Hvað þetta var? Það svo. Flottur. Snillingur ertu við þá.
And this thing turns
Góð spurning. Hvernig hafið þið það? Það er ekki. Jú. Rósulega flottir hérna. Það er fór popp í leiðinni. Fór popp í leiðinni? Já. Ú. Í leiðinni hvað? Í bílunum. Góð nótt. Góð nótt. Líkur hún bara vel að vera hjá okkur? Jó. Næ, ekki? Jó. Ah. Næ. Hangtir núna. Hvað segir það þess að þessi? Bara fínt. Það ekki? Er þetta að guffa í þig morgun? Já. Það er gott, Vítós. Það ekki? Slegt. Og hvað séu, hvað á að gera í dag? Ég að fara í leikús. Það eru bara margt skemmtileg sem ég að fara að gera í þetta, held ég. Það er ekki? Já. Svo, hvernig líður þér? Ha? Hvernig líður þér? Hvað séu? Hvernig líður þér? Hvernig líður mér? Mér líður bara rosalega hér. Hver er þetta? Guðjón. Hver er þarna? Mænumar er í klósetti. Hvað segir þið? Mænumar er í klósetti. Máttu bara hvað? Að vera í klósetti. Í klósetti? Hvað ætlar þú að gera í klósetti? Hvað segir þið gæði? Bara fínt. Er það ekki? Jú. Ertu í Star Wars? Er þetta Clone Wars? Nei. Bara venjuleg Star Wars. Og hvenær vaknaði þú í morgun? Mamma var ekki aftur. Nei. Það var ég vaknaði undan. Já. Ég skil þetta. Það er gægi. Finnst þér ekkert gaman að fara að leikur svo eftir? Nei. Það ekki. Þetta frekar frá að vera heima. Já.
Herðu. Það er gerfuróp. Aha. Já. Það rópi beinni útsendingu bara. Já. Anni, þú er að rópa í leikhúsinu. Nei. Það er svo dónalegt. Mjög dónalegt. Ok. Já, guys? Já. Já, þetta er bara. Herðu. Lítli púkur. Það ég sjá. Það ég sjá. Það ég. Herðu.